Awo einan sintá no brother mi ku ne ta kome chukulati ken Dios laga nos bisa lo no ta kontentu kuné ami of brother Steven? Ok anto ke meni brother komprendé e parti ei? Esei ta si e hende ainda bo no a hib'é dor di palabra tin hopi hende ta bisa ai si pero m'a bis'é m'a bis'é no kome tal m'a bis'é no kome e no ta sufisiente pasobra no ta nos tin poder di konvikshon na otro sino Skritura mi por mi por bisa bo kiko Dios a konvensí mi di ne di dje pero mi no por laga bo hasi Loke Dios a konvensí ami di dje. Pa bo por hasié, e tin konvensé abo di dje. Ya. Pero esei sí, mi tin ku laga mi rumannan na na mitar kaminda si nan no a yega einan sino ainda. Ya. Sí, hermana. Promé Timoteo. Na mi buska un rato. Mi tene aki den nan hinka. Ku tur hende i no. Wak, nos no por kita e benefisio di salú ku biña fermentá tin. Mi sa ku si tin un ruman aki den konosé e benefisio ei. Sí. Nan por haña awa. Ya. Ya. No. Ya. Pero no esei so, brother. Druif fermentá ta otro for di biña trahá ku alkohòl. Ya? Aunke e druif ora e fermentá e ta bira alkohòl den bo kurpa, pero e no ta e mesmo alkohòl di esun ku a wòrdu bendé den e bòter. Ya? Esei ta wòrdu trahá erbei komo kímiko. Ya? Dos tipo, dos tipo di biña tin, eh. Tin e biña ku awe nos konosé komo wijntje, glazen wijntje met zeven procent alkohol, òf vijf koma zoveel procent òf Ya, laatst ta tin un bòt di champaña di dies por shento. Kon kon e e hende ku ta bendé sa kuantu por shento alkòl tin aden? Ta por ser el a tir'é aden for di e druif ku a para i e awa ei di e druif ku a fermentá. E ta e ta e tin par di microbacterianan kuné ku eigenlijk hendenan ku tin ziekte van Cohen e por yuda nan ku e blaasjesnan den e darmennan. Pero esei ta un optie. Pa esei tin hopi mas optie. Dus no ta esei so tin. Aloe vera tambe ta forma bira un probiotica. Tur berdura, tur fruta por ta un probiotica pa bo barrica, depende con bo bebe of hacié. Nederlands. Oh, oh, en ik zei net, we hoeven niet te vertalen. Nou, het gaat, ik ga het even, we praten over de gezondheid. Over wijn drinken. En ik heb net uitgelegd dat er twee vormen zijn van wijn. Van wijn. Je hebt de natuurlijke vorm waar de druif zelf van vormt. En je hebt die vorm die gemaakt wordt in de winkels. In de fabrieken. 10%, 7%. En er is een tekst, de zuster die gaf net aan, in vers 1 Timotheus um, 5, versículo. Cuánto, hermana? Die? 23. Staat geschreven over de wijn en hun buik, etc. En de broeder die heeft net uitgelegd, in die tijd was wijn gepermitteerd om te drinken, want er, er kon, kon geen water gevonden worden. Maar ik probeer aan iedereen uit te leggen, die wijn dat de Bijbel over praat, is niet die wijn die wij nu kennen als 10%, 7%. Dat was fermenteerde fruit. En eigenlijk alle fermenterende fruit en groenten kunnen goede probiotica maken voor onze darmen. Laatst zei een zuster, ik hoorde een zuster, ja, inspiratie zegt als wij fruit of groenten eten, moeten ze vers zijn, moeten ze heel mooi zijn en niks aan gemankeerd. Maar ik ging daarbij verder studeren. In dezelfde profetie geeft aan dat als jij niet iets beters hebt te eten, is oké om dat te nemen. Maar als je goed kijkt, de groenten en de fruit die ik naar binnen haal, die gaat toch verteren in mijn lichaam. En dat wordt weer probiotica voor mijn darmen. Maar er zijn groenten en fruit specifiek die een goede probiotica van worden. Dat is aloe vera, is een van hun. Druiven, maar als je druiven combineert met bijvoorbeeld appel en peren en zo, dan wordt het een goede. Dus in principe heb ik de druif niet nodig voor dat stuk, voor genezing. Dan kan ik overgaan naar aloe vera, want alleen een stuk aloe vera doet alles wat die appel, die druif en al die groenten samen in je lichaam doet. Als je het puur inneemt. Begrijpen? Dus we gaan verder met de... Oké. Okay. Laat me lezen parte aki pa rumannan. Biña. Den Bijbel por wordo referi na dje como juice di druif, nobo of fresco, y e por nifica tambe e alcohol fermenta. Na hebreo tin dos palabra usa pa distingui nan. E palabra tivorosh ta ser usa pa biña nobo, tin wende ku por tradusi pa pastor hulandes? Si por? Ya. Pero tin algun eksepshon, tin algun eksepshonnan. Laga nos ban wak Isaías 16 tin. Ik ga even naar Nederlands voor hem ook. In de Bijbel wordt er verschillende vormen van wijn voor geschreven. Een van hen is de sap van de druif die nieuw en vers is. Het kan ook, maar er is ook eentje die heeft te maken met gefermenteerde alcohol. In de Hebreeën heb je twee woorden die er gebruikt worden voor wijn. En eentje is tirosh. Wordt gebruikt voor nieuwe wijn, tirosh. En yajin. Yajin is voor, wordt voor gefermenteerde wijn gebruikt. Heeft iemand Isaïa 16:10? Ja, 16:10. Aha. Amen. Daar, in die stuk, praat Jezus over andere type wijn. Maar die wijn zijn wij. Wij mogen van zijn gardien, hoe zeg je, van zijn tuin niet weggehaald worden. Wij moeten daar blijven in de tuin van de Heer. Den e den Testament Nobo, den Testament Nobo e bibida fermenta e ta onis of an, oainis. Ke men den Testament Nobo tin un palabra so pa tur dos. Nos sa esei. Awor si nos kue Lukas 5, 37 te ku 39, pa komprondé e diferensia, bo mester, nos mester wak e konteksto di e pasashi ku ta duna e nifikashon. Ora e términonan biña bieu i biña nobo ta wòrdu menshoná, Lukas 5, 37 te ku 39. Oké. Dat is een, dat, e ta un teksto ku ora amo a rese amo a hari, mi a keda pensa, ki rumannan ta pensa di e teksto aki? Kompartí ku mi boso pensamentunan. Ki boso ta pensa di e tekstnan aki? Wak ora pa mi. Nan mi hasi un pregunta konkreto. Laga nos wak e bien. Obviamente e teksto aki ta referí na e bibida fermentá i e biña nobo ta referí na e jus di druif fresku. E pregunta ta, Beibel ta permití bebementu di biña fermentá sí òf no? Amen. Ya. Nos ta ban wak esaki konkretamente awor. Proverbionan 21, versíkulo 1, 23, versíkulo 20, 21, versíkulo. No, laga nos laga esei afó. 20, versíkulo 1, 23, 20 i 21. Sí, 21. Amen. Ok. Vraag. Nos a resa un e e versíkulo aki. Dus, e versíkulo aki mi ta mira ku si mi bebe biña, mi ta bira un bofon. Dus, met andere woorden, un payaso, tòg? Tòg? Sí. Pasobra lokualnan ku mi ta hasi, mi sa mes. Bo tin konsenshi. Awor, awor e kos ta bin sinta mi rumannan ora. Ku nos ta yunan di Dios. Kon e versíkulo lo apliká spiritualmente pa nos? E versíkulo aki nos a wak literalmente. Literalmente, mi no por bebe biña, pasobra si mi bebe biña tal i tal i tal i tal i tal ta pasa mi. Pero awor spiritualmente. Ñe. Pero, wak, ne wak mi ta bot'é. Biña ta un sustansia ku ora e drenta den mi kurpa, e ta tuma over di mi pensamentunan. Komo yunan di Dios, si mi tuma un sustansia ku por tuma over pensamentunan di Dios den e tempu aki, kon esei lo ta? E lo ta, Oh, ata mas di un fout? Òf e lo ta un piká? Si nos kuele di tur do banda. Entonces, ora mi a puntra hende kos aki, mi a puntra hende, si mi bebe biña awor ki bira fuma, mi a komete piká? E di ku mi, Sí, bo a komete piká. Mi di ku ne, si mi kue doktrina di hendenan ku ta prediká, hinka den mi mente awor aki, ki mi a hasi? E kosnan ta ta tur dos. E tur dos e ta reforma i evangelio. Ya. Tèmpel. Anto den e tèmpel Spiritu Santu tin ku biba. Nos a sigui, nos ta kue tur e otro teksto, pasobra ke sun i mes ta ta sufisiente tòg, ya sino sino ora ta bai laga nos minta kaba. Bon? Ok, mi mi siguiente pregunta ta bin awo, Kiko tabata e pikanan di mundu antedeluviano? I kon e lo ta den e último dianan aki? P'esaki mi, pa mi mes, mi tin dos teksto. E promé ta Mateo 24, 37, 39, e otro ta Génesis 6, 1 i 2 i versíkulo 5. Sí, Mateo 24, 37 te ku 39, anto Génesis 6, 1 i 2 te ku 5. Si rumannan tin otro tekstnan tambe mag hoor. Esakinan m'a buta nan dis pa mi por begeleid e parti aki. Kiko tabata ta e pikánan di e mundu antideluviano i kon e ta den e último dianan? Ya. Amen. Génesis 6, 1, 2, versíkulo 1 ku 2 i versíkulo 5. Ja, versíkulo Génesis 6, versíkulo 1 ku 2 i versíkulo 5. Amen. Um, voor, die, voor die Nederlandse jongen, nog even. De vraag was, wat was de zonde van de mensen voor de overvloed van Noé? Maar wanneer Noé in de ark, dat weet je toch? Ja. En um, de zuster heeft net um, Matthäus 24, 37 gelezen. Heeft iemand een Nederlandse Bijbel toevallig? Dan lees ik dat heel snel voor hem. Matthäus 24. Sorry, we hebben vandaag geen vertaling, jongens. Dus moet eventjes zo. Kan je, heb je een, een Nederlandse Bijbel? Kan je het voorlezen? Vier, ver, ja. 24 en vers 37 tot en met 39. Tot 39. Ja. Maar wat heb jij daarvan gesnapt zelf? Tanten otro rumannan ta pensa nos pregunta. Wat was de zondes van de wereld, van de mensen toen um, de overvloed kwam? Antidevulianonan. Ja, kiko ta nan pikanan, anto kon e lo ta den e último dianan. Ya? Ok. Kiko tabata ta e pikánan di mundu antideluviano, ya, i kon e lo ta den último dianan aki? Anto m'a usa Mateo 24 ku Génesis 6. Ki nos ta pensa? Hermana mira di le ta mesun kos of pio? Ya? Si hermana? Te mi ke yega. Dus, un manera nos a kuminsá ku e versíkulo di Revelashon 14, 17, un glorifiká Dios den tur kos ku nos ta hasi. Dus e tempu ei tambe nos tabata tini, laga nos bisa den e tempu aki tambe hopi di nos lo kasa, bende, kumpra, biba un bida normal, bayendo misa sabat eh, bayendo iglesia sabat, nada no ta pasando, pasobra no tin e bista spiritual pa mira den ki tempu nos ta bibando. Anto esaki tin su oorzaak na dje. Anto un dje oorzaaknan ta, e prome oorzaak ta e biña. No solamente esun ku nos ta bebe ei, sino e doktrinanan ku ta wòrdu prediká. Pasobra si bo wak bon, lokual ku ta wòrdu prediká, a no, e hende ta nobo, e hende. Luister rumannan, esei ta e oorzaak awe ku hopi di nos ta un pia den un pia afó. Pasobra ora di haña e mensahe kompleto di Kristu, nos lidernan a ser laks den dje. Pero mi ta sera ku e parti aki ta bisa, Desde e promé entrega na apetit, humanidat a bira mas i mas outo-indulgente. Te ora salú a wòrdu sakrifiká riba e altar di apetit, e habitantenan di e mundu antidiluviano tabata interpretá den komementu i bebementu di karni, ounke nan lo tabata tin karni ku Dios mes a duna, tempu no a duna hende e tempu ei e no a duna nan pèrmit pa kome. Sinembargo, nan tabata hasié tòg. Dus komementu di karni No ta algu ku no tabata pasa. E tabata pasa promé ku e deluvio sin pèrmit di Kristu. Despues di e deluvio Dios a pèrmití esaki. Dus einan ya kaba nos por mira ku e no tabata algu ku Dios a buta ni krea pa humanidat, sino un, laga nos bisa, un Un, como ta bisa e palabra aki na Papiamentu? Je geeft iemand een kans, bo ta dunele un oportunidad of un chens. Pasobra, ya, Dios no duna nos un chens, no ta un chens di manera, no tabata tin otro, pero Pa e okashon ei e tabata ta lo korekto. Anto einan nos por mira un kos mas importante tambe. Manera nos a lesa bia pasá, ku ora Dios a permitié, El kiel a kòrda Noe riba dje promé ku El a permitiéle. El a kòrda Noe algu. Sí, mi a lesa e siman pasá. E berdura i e frutanan. Anto e nan Dios kier a mustra ku hepa, awor ki mi ta permitié pasobra tin modi hasi, pero no lubidá ku ta esei mi a duna bosan pa kome. Ya. Anto ta mesun kos ta pasa ku e biña tambe. Ya. Dios ta duna nos di su sanger, dus di su biña. Nos ta buska di nos mes. Si na mi kabera ese parti, e tempu ei e no a duna hende pèrmit pa kome kuminda di bestia. Nan a kome i bebe te korumpí nan mes, ku Dios no por a soportá nan mas. Nan koppigheid òf òf nan kopí di inikidat tabata nan kòpi di inikidat nan kopia kopa ok wat is een wijn een wijnglas is un kopa is kopa ok danki nan kopa di inikidat tabata yen i el a limitá e tera di su kontaminashon i el a limpia e tera di su kontaminashon moral Dor di un deluvio. Esaki nos ta ñe den Christians Temple and Hygiene, 24 van 2014, Salú, buki di Salú e ta, pagina 108 i te ku 110. Dus ke parti aki rumannan mi ta kere ku tin pregunta? Ya. Aha. Mhm. Mhm. Di apa. Mhm. Meta. Ya. Amen. Amen, brother. Anto esei ta nos problema. Pasobra nos tin e bon, pero dor ku nos mente of nos tur ta karesé di e gloria di Dios, nos ta kis e malu, pasobra ta esei ta loke ku nos wowo ta mira. Esei ta un triste realidat di humanidat. Pero ya, Hesus, spera Hesus tin misericordia ku kada un di nos bidanan. Anto ku ya, pa medio di orashon, perseveransia, estudio di Su Palabra, na un manera no di yun hende, ni maske kuantu gel nan hunta den e kabei bin lombra bisa. Bueno, Ja, esei ta un grapje di brother Steven ayera den e studio. Dus mi kier a yama ora ei kuantu mi, ki mi diba si? Argenis? Ok. Nos broeder Argenis ta bin un par di minuut bin presenta su parti di evangelisashon ku tambe ta asina importante i interesante. Broeder Argenis. Danki ruman Jennifer. Bueno, un feliz Sabat pa cada un presente. Welkom huntu ku nos, mi rumannan. Mi ta kontentu ku mi tin e privilegio pa nos por reflekshoná riba un parti awe meinta. Pa nos por hasi esei nos ta bai den un palabra di orashon. Sí? Nos ta resa, Amantísimo Tata Selestial, Señor, nos ta gradisí Bo pa e meinta aki, pa e oportunidat ku Bo a duna nos, pa nos por reuní den Bo kas di orashon, pa asina ku konuntamente, Señor, nos por reflekshoná riba Bo salbashon i riba e grasia, Señor, ku Bo a duna nos aki, Tata. Permití, o Dios, ku ta e estudio ku nos ta bai hasi aki, nos por reflekshoná, nos por mira kiko ta Bo boluntat den esaki pa kada un di nos, den e konteksto di buska e almanan ku ta pèrdí pa salba. Pasobra esei bo a bin pa hasi, buska esnan ku ta pèrdí pa bo por salba nan. Señor, yuda nos komprondé nos responsabilidat miéntras nos ta studia esaki i yuda nos hinka den práktika tambe tur loke ku abo a revelá na nos. Pasobra nos ta pidi, nos ta roga e kosnan aki den nòmber di Hesus. Amèn. Ok. Mester un hende ku por lesa un teksto bíbliko pa mi, ruman Edmira. Bo por kue pa nos Efesio kapítulo 6. Efesio kapítulo 6. Kuantu di nos konosé e armadura spiritual? Niun di nos no konosé armadura spiritual? Serio? Sí, toch? Nos konosé kiko ta e armadura spiritual, toch? Ok. Esnan ku no konosé, nos ta bai siña konosé awe. Nos ta bai les'é den Efesio kapítulo 6. I nos ta lesa versíkulo 10 te ku versíkulo 19. Ok? Nos ta bai lesa versíkulo 10 te ku 19. Ruman por les'é pa nos? E ta bisa, Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Pasobra nos lucha no ta kontra karni ni di sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugarnan selestial. P'esei, tuma e armadura kompleto di Dios pa boso por resistí den e dia malu i despues di hasi tur kos, para firme. Para firme anto ku boso hei faha ku e bèrdat i ku e korasa di hustisia bistí i ku boso pianan bistí ku e preparashon di e evangelio di pas. I riba tur kos, tumando e eskudo di fe, ku kual boso lo por paga tur e flechanan sendí di e malbado, i tuma e hèlm di salbashon i e spada di e spiritu, kual ta e Palabra di Dios. Ku tur orashon i súplika, pidi tur ora bai den spiritu, i ku esaki ta bista, sea alerta ku tur perseveransia i súplika pa tur e santunan, i hasi orashon pa mi, pa e palabranan por wòrdu duná na mi, pa mi por habri mi boka pa hasi konosí ku tur frankesa e ministerio di evangelio. E misterio. E misterio di evangelio, pa kual mi ta un embahador na kadena, di manera ku mi por papia di dje ku tur frankesa, manera mi mester papia. Amèn. Pregunta, Despues di lesa e tekstonan aki, kua ta e parti mas importante den e armadura spiritual aki ku nos mester tin bistí? Oke, mas skucha e palabra. Spada di spiritu. Oke. Kua ta e parti mas importante ku nos mester tin bistí? Elmo di salbashon, ha? Kua e ta ori? Kua nos mester tin? Kua, kua ta mas importante? Elmo di salbashon, ok. Mi ta skucha e spiritu. Amen. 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 No tin kuenti un di nan ta mas importante ke otro. E ta bisa bisti e armadura kompletu. E armadura kompletu nos mester tin bistí. Pa un soldá por bai guera, mi rumannan stimá, i sali vensedor, e no por bai ku e arma so. Si e arma no tin no tin bala den dje, en bano e arma ta. E no por bai ku un kuchú so. Pasobra un frankotirador ta para yananan ta mas lié ku e kuchú. En por bai ku un chaleko antibala so. En por bai ku su veiligheidschoen so bistí. En por bai ku kuminda so. En por bai ku awa so. Nos ta ei? Dus e mester tin un whole package kompleto. Kiko ta e título di nos seminario atrobe pa esnan ku ta bezig ta volga seminario? Admira ta bezig ta volga seminario, nan mi wak ke mas, Jarimar ta volga seminario, ruman Jenny, ruman Chetty ta bezig ta volga seminario, ruman ke sa ruman Inaida ta, no Inaida yu, Iraima ta volga seminario. Kiko ta e título di nos seminario atrobe? E soldá. Ah, ruman Chetty bis'é. Juist. E soldá bon armá. Tremendo. No kualke soldá, pero e soldá bon armá. Juist. Awor dikon p'esnan ku a studia tur e partinan te na ayera ku nos a studia, dikon e soldá di Kristu mester ta bon armá? Nos a studia basta elemento, nos a studia basta kos. Kiko ta e importansia ku nos kada un mester ta bon armá? Bon armá den e konteksto ku nos mester ta bon entrená, bon kapasitá. Dikon? M'a bisa un par di bia, na mi wak ku rumannan ta kòrda, m'a bisa un par di bia tin un teksto ku esei inkluso m'a us'é komo un teksto di memoria, ku e teksto ei ta un dje kolumnanan prinsipal di henter e seminario. Judas unu nuebe ta un di nan. Wara, wara. Ha? Si? Keep going. Baku, ela kuminsá hopi bon. E teksto ei ta kua teksto ta awor? Kon nos ta yendo den Beibel? E amen, eksaktamente. Dikon nos a usa e teksto ei komo un teksto di kolumna? Pasobra e teksto ta bisa algu hopi importante. Pa ta en defensa. Einan nos a papia di apologia. Einan nos a papia di apologia, en defensa di evangelio. No ta berdad? Awor, mi rumannan stimá, nos no tin hopi tempu, pero mi ke bai hasi algun kos awe un poko práktiko. E lokenan ku mi tin dilanti aki ta pa tur esnan ku a vòlg e seminario i esnan ku no a vòlg e seminario ta haña otro foyetonan serka nos. Ok? E un minüt so mo sobra. Ok? Esta koe baina. Ok. Mi ta bai duna rumannan tres di kada di e foyetonan aki. Ok? Tres di kada. E idea ta. Awe nos a sali evangelisá, no ta eseinan bo ta bai kompartí, pero e idea ta ku durante siman tres dje foyetonan aki bo tin ku duna un hende deskonosí. Nos ta kuminsá ku tres. Anto otro siman ku Dios ku poder nos ta oument'é. Nos ta kuminsá ku tres. Des rumannan ta haña tres di kada. Ora bo kompartí esaki ku un hende, mi ta bai mustra bo un bes aki kon bo ta aserká un persona. E intenshon ta pa bo por voer un gesprek kuné. I e gesprek ei tin ku hiba, bo mester ta konsagrá naturalmente, pero e gesprek aki tin ku bai hiba ku bo ta lanta hende su interes te ku bo por haña su punto di kontakto, si e ta deseá, pa un estudio bíbliko. Te einan nos tin bai yega. Oké? Awor, na mi wak, Edmiro tin un tiki mas Balentí i kurashi. Ruman Edmira, mi ta yama bo dilanti un rato. Steven, djis un dos minüt mas èkstra, rápido. Ok? Mi ta bai nabi mic. Anto ami awor aki ta un inkrédulo. Mi ta un inkrédulo, anto abo ta un kristian. Bo tin ku kompartí evangelio ku mi. Sè, mi ta deskonosí pa bo. Bo a studia bastante, bastante kos den. Mi fòl tur kos, pasobra. Bo fòl tur kos, bo fòl tur kos. Mi fòl tur kos. Nos ta usa e e argumentashon manera Moises na ke usa. Ok, kue un di nan. Kue un di nan. Esaki ta papia di dies mandamentu, bo ta kòrda nos a trata e tema dje spil di Dios? Ok. Esaki ta papia di e bida despues di morto. Es desir, e e mortonan, ku nan ta wòrdu salbá si òf nò, kiko ta pasa ku un un hende muri. Anto esaki ta un tratado òf un icebreaker ku ta kontené e evangelio den dje. Bo por kis un di nan, anto bo tin ku aserká mi. Nos tin hopi minuut. Esta bale, mi tin ku oke. Ok. Aki te, aki te, aki kos ta sinta. Rumannan mira kiko ta, kiko ta e verschil ora bo tin algu di teoria so. Ora bo studia teoria, teoreticamente so, ora di pone den practica ta bira otro cos. Loke cu ta pasando cu Edmira kinanan ta loke cu nos a deal cune ayera. Rumannan ta corda ki nos a deal cune ayera? E miedu. Bo ta bisando cu bo no tin, pero e ta manifesta di mes. E di miedu, pero ta puntrando ki mi tin cu e riba ei. Ok, ba cue. Anto ki mi Bon. debe bisa? Ah, ah, e mes ta bisando. Ayera nos a trata cu plus ya rason cu e miedu ta bin ki mi tin cu bisa, con mi ta cuminsa, unda mi ta start. E lo acepta mi? E lo rechasa mi? E miedu e ta, e ta manifesta di mes den ser humano. Ok. Con bo ta start? Hallo, bon dia. Bon dia. Con ta, meneer Drogosta? Bon, bon. Pa gracia di Dios. Ok. Mi tin algo importante pa meneer di conta, meneer. Ok. Over di ke ta bai? Di bida. Di bida, ok. Di bida eterno. Di bida eterno. Si, mirando ku hopi hende ta muriendo, nan ta muri sin speransa. Pero mi Señora Warami, bo ta ki, bo ta un cristian of bo ta un, ki bo ta? Mi ta un sirbidó di Pasobra mi tin hopi tempu awor aki. Ok, mi kier a duna meneer esaki. Ha? Si? Pa meneer por les'é, pasobra ta den esaki tin bida. Ok. Meneer ke biba despues di morto, tòg? Meneer ke biba, meneer ke no ke muri, tòg? Bon, ya. Pasobra nunca hende no Ken ke si ke muri, muri? tòg? Ken si ke muri? Awor esaki ta bida eterno. Apesar si meneer muri, meneer Ha? lo tin bida eterno. Ok. Pasobra Ok. Cristo lo bini bèk pa bin buska nos. Basta ku meneer pone meneer su konfiansa den dje Pero mi i ta kere den aksept'é. Hesus. Meneer no ta kere den Hesus? No. Si mi duna meneer esaki, meneer por les'é, mi ta tene meneer den orashon tur. Asina e porta por habri Mi pa ta meneer por primintí bo konosé mashá Hesus. ku mi ta bai les'é bo, sa? Sigur? Sí, no, mi, mi, paso, mi, mi, Meneer ke biba, malanta toch? katóliko, pero mi, mi, mi no hasi nada ku E no ta mi bai fe. base. Ok, e no ta bai base Pero di bo ta bisando katóliko. ku atraves di e foyeto aki òf e kos ku bo ta Esaki duna ta, mi aki. esaki ta entrada pa, pa habri pa meneer por sigui konosé Dios di shelu, esun ku ta Ok. doño di bida. Kiko e ta kontené? Kiko su informashon ta? Meneer sa mi, pa, pa, pa mi ta sinsero mi mes no a lesa esaki. Papaya no. Ey nada pa ponchi na no ruman. Ay ay ay. Pero no, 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 no. Wak, den momento ey e kos ey no ta na luga at all. Ik Pasobra weet. e hende ta bai bisa bo, komo ta bin ofresé mi un koko? Bo ta bende mi un produkto, pero bo mensa ki su ki su ki ki su Funcion ta. ki su resèpta bon sa e Juist, resèpt e juist. reseta ei, su Juist. kontenido. Ja. Dus e parti ei nos a sak'é afó. No. Bo por haña kualke foyeto. Bo a bisa bo a bin iglesia awe, e ruman a duna bo un foyeto. Bo sa presis di kiko e foyeto ta bai. Ja. Promé ku bo bai subi e kampo mishonero, bo tin no di bai lesa e buki kompleto. Bo ta pasa, por ehèmpel, den su kontenido. Ja. Por ehèmpel, ora bo haña Kaminda na Kristu, pero bo no lesa Kaminda na Kristu nunka. Ja. Bo ta pasa den su inhoud. Dus e kapítulonan ku e tin, e ta papia di amor di Dios, e ta papia di berou, e ta papia di bekering, e ta papia di aseptashon. Anto e ora ei, riba un liña grandi bo por bisa hende, esaki ta bai over dje evangelio. Òf si bo mira, Er is hoop na de dood, e kontenido òf e e título ta bisa bo, e mester ta papia di bida despues di morto. Dus e ora ei, riba un liña grandi bo ta bisa e persona, esaki ta papia over di despues ku hende muri, ki ta pasa kuné, unda el ta bai end up, etcetera. Bo no ta bai verdiep bo mes den dje, paso kisas bo mes no a verdiep bo mes, pero riba un liña grandi bo ta bis'ele loke ku bo ta lesa komo kontenido. Ok? Kla? Ma druip Bon. o ma sla? Komo ku nos tin hopi tempu, mi por bai drenta den dje, pero loke ku, nos ta bai terminá, nos ta bai terminá. E ruman den su afan pa evangelisá mi, el a hasiel e ma manera ku e tabata por awaki. Awaki souiso e parti di nerviosismo t'ei, rumannan ta bezig ta mirando, tur e ku nan e tungu ròl, banda dje miedu. Pero ora nos ta dilanti un persona, kòrda, nos ta trata di e spil. Ta indispensabel si e persona tin hopi purá bo, bo bai papia hopi kos kuné. Ok? Pero ku e persona habri ke mustra bo ku e ta bai para skucha bo, anto bo tin ku dun'é evangelio di A te Z den un samenvatting, pero sin ekskluí e grasia di Hesus, sin ekskluí e dies mandamentu. Pasobra kiko ta e funshon di e dies mandamentu atrobe? E ta e spil pa mustra e pekador su kondishon. Awaki nos no por hasiel pa motibu di tempu, pero den un otro setting ora nos bai studia e ateo, por ehèmpel, Bo ta bay mira ku ora bo kana yega serka ateo ku un foyeto ku ta papia di Hesus òf zo, òf un buki ku ta bisa De Weg naar Christus, e ta bisa bo, Mi ta kere. E no ta kere den Dios, te pa e por kere den Hesus. Dus ora unda mi ta start ku un ateo? Unda mi ta kuminsá kuné? Dus tur e partinan ei nos ta bai kuminsá studia dikon, pasobra ora ku nos bega serka ateo, nos mester studia kon nos ta start ku un ateo, paso 55 pa 63% di Hulanda ta ateo òf agnóstiko, nan no ta kere. Ok, dus nos tin ku kuminsá einan, nos tin ku start einan, anto ku e yudansa divino nos ta bai, Dios ta bai mustra nos kon nos ta reach e personanan ku ta pèrdí. Ok? Mi rumannan, pa nos por terminá, versíkulo diesnuebe Pablo ta bisa algu hopi importante. Enton hopi bia ora nos ta lesa e armadura spiritual, nos no ta les'ele te na versíkulo 20. Pablo ta bisa na versíkulo 19, Hasi orashon pa mi, pa e palabra por wòrdu duná na mi, pa mi por habri mi boka pa hasi konosí ku tur frankesa e misterio di e evangelio. Konstantemente nos mester ta resa pidi Dios, Señor, yuda nos, mustra nos, duna nos e ansiedat pa nos por hasi konosí e misterio di e evangelio na un mundu ku ta peresiendo den su piká. Kua ku mester ta konstantemente den nos orashon. Ok? Awor aki mi debe pasa rònt mi rumannan, mi ta duna e mikrófono bèk na nos ruman Jennifer. I mi ta bai repartí, mi ke pa mi kasá i dami eventjes. Tu, tu, tu. Tur e rumannan ku a partisipá, ruman Jennifer a partisipá, Steven a partisipá, Edmira, tur e rumannan, anto e otro rumannan ku no a partisipá, mi tin un otro foyeto pa rumannan. Okay? Tres pa kada hende. Tanten ku nos ban pasa den e parti di anunsio, manera nos ta mira riba e beeld, nos por mira bon bini na ATS Ministry Sentro di Evangelisashon. Huntu ku Brother Steven nos lo ban pasa na tur lokualnan ku rumannan por bai spera di nos e aña aki. Ok, dus nos ta mira riba pantaya. Hopi di nos sa of nos a yegi tende kaba, den juli nos ta kuminsá ku e, laten nos un kampaña online di e buki di Conflicto de los Siglos, Grote Conflict. Dus ya nos a mira kaba iglesia na partinan, anto tur kos ta kana nèt nèt na tempu. Anto dus awor bo tin e buki e pregunta ta kiko awor? Ki mi por saka for di dje? Right? Anto den e kampaña aki ku ta bai kuminsá komienso di yüli, thanks, komienso di yüli pa eind ougùstùs nos ta bai deal ku tur e 42 kapítulo. Nos ta bai saka e sous for di dje, dus asina ta e buki bo mester tin e, si bo no tin e ainda na papiamentu òf na hulandes, idioma ku bo ta ke, Ora ei souiso por acerca ruman Jennifer pa wak si a sobra, anto ora ei bo tambe por haña un di e bukinan of cumpra un dje bukinan. Na papiamentu. Na papiamentu. Ja. Ok? Of na hulandes si bo ke tambe tin. E idea ta nos ta bai ta studiando e buki aki. Dus nogmaals prome comienso di juli te cu eind augustus nos ta deal cu e temanan aki. I sèptèmber, den sèptèmber nos ta bai tin un kampaña físiko tambe akinanan, dus kuminsá prepará. Mi kere hinka alga den ku mi ke sa bròs di a lubidé, mei mei di mei mei di e yüli ku e nos tin un retiro spiritual. Anto nos e retiro spiritual lo bai ta na Het Karveld. Zeg ik het goed? Het Kerveld. Kerveld. Kervel, Kervel, ya. Anto e informashon ku inskripshon serka mi. E kosto ta 180 euro, anto e 180 euro ta pa e bus, kostonan di transporte pa yena nan, etcetera. Verblijf ta gratis, kuminda 80 euro pa e siman ei, pero tur hende bo ta disidí. Pa mi por informá rumannan ku. ATS ta enkargá ku e kushina, dus e kuminda lo no ta un kuminda ku bo no a yega e pruf. Dus lo bay ta bon. Anto ya, di mes e plek aki ta di pastor, anto si bo ke mas detayes di kua temanan lo wòrdu presentá, etcetera, pastor a mand'é pa mi tur e konai, pero nos ta tan tiki, mi ta ten un tiki lat ku Steven pa inkele, anto otro siman si lo mi inkele den pa splika mas mihó. Pero si bo tin pregunta bo por aserká pastor p'esei. Ok, danki pa e parti ei. Juist, dus sowieso na e parti ei di e retiro nos ta bai tin diferente sprekersnan, ok, ku entre nan tin varios ku kisas rumannan konosé, pero nos a haña mas informashon di dje. Ok, di mes huntu ku esei nos tin den e luna di yüni, dus otro luna, nos lo kuminsá ku un, dus e luna ei nos ta bai deal ku e profetanan den Skritura i tambe spiritu di profesia. Dus si bo ke sa mas, nos ta bai studia esei profundo den e luna ku ta bin, ku e luna di yüni. Tambe nos lo kuminsá den e luna ei mes di yüni ku e temanan di Sabaskol manera nos a kustumbrá. Dus nos ta bai ègt studiando esaki, pero tanten awor ke nos ta bezig ta prepará. Dus den e luna di yüni, un luna Kargá un luna ku nos ta bai studia dip, dus bo mester tin bo kona huntu ku bo, bo Beibel, bo koi skibi nan, bo koi nota nan, pasobra nos ta bai den awanan profundo. Right? Anto, por ultimo, den e anuncio aki, si mi no a lubida algu, nos tin nos ruman Nela souiso ku e proyekto Saka un Man pa Bo Ruman. Cual ta un proyecto cu ta pa yuda hendenan den necesidad, hendenan cu tin e moeilijk. Anto sowieso nos ruman Nela tambe den e parti tin mester di mannan pa yuda. Dus si tin ruman cu kier yuda graag hende verf of yuda limpia cas etcetera etcetera, di mes bo por tuma contacto cu nos ruman Nela. E number ta riba nan, anto asina ey nos ta yuda den e causa di Dios. Ok, souiso nos a lubida e menciona, nos ta bay tin, nos lo menciona mas despues ki dia ta bay tin klasnan di cushina. Dus esey tambe pa bo siña prepara bo cosnan dushi y saludabel. Alright? Ok, dus Edmira, nos ta sigui cu e parti di canto. Nos ruman Edmira. Danki pa e atencion. Ok, pa nos por sigui alabá, nos ta yama Argenis Tangi pa e parti. Nos kita sindi. Pa nos por sigui alabá, nos ta kanta Ora Nos Yega Shelu, kantika 633. Laga nos lanta para y asina nos por canta cu tur loke tin den nos awe meinta dunando Dios e locual ke merece di nos. Ora nos yega shelu Steven. Cantica 633. 633. Canta di amor di Cristo y su gracia y bondad. Nos lo tin luga den shelu, gloria pa eternidad. Ora nos ta na shelu, pas y goso eterno nos lo tin. Nos lo nos lo mira Hesus y haña bendicion sin fin. Aki nos ta peregrino. Nubia skur ta stroba nos, ma den shelu tur lo kambia. No tin sombra serka Dios, ora nos ta na shelu. Pas i goso eterno nos lo tin, nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Fiel den Kristu nos lo sigui, nos lo sirbié ku amor. Ora nos lo mira Kristu, rekompensa tin sigur. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Padilanti den e lucha, para firme pa Señor. Den esta traha di oro, nos lo biba ku nos Rei. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Mi ta kere nos kada un ke risibí e bendishon di Dios ora ku nos mir'El muy pronto. Hasi boso parti pa bosan por gosa di e bendishon. Pa nos por sigui kanta i alabá Señor, O ruman, sea fiel. Bo mester ta fiel pa bo topa ku e Dios fiel hustu ku lo bin buska nos. Un djis aki. Kantika 602, O ruman, sea fiel, pronto Kristu lo bin pa tur ku kere den dje. O ruman sea fiel, pronto Cristo lo bin, pa ken tantu nos a spera. I pronto. To lo, Steven. Nos a bai di nobo, Steven. Ja. Nos a bai di nobo. Ok? O ruman sea fiel, pronto Cristo lo bin, pa ken tantu nos a spera. I pronto lo nos drenta kas celestial i uni den kanto aya. O ruman sea fiel, pakiko demostrá infieldat n'esun ku a mustrá amor tan profundo i infinito ku a muri pa salba nos tur. O ruman sea fiel, e suidat luminá, prepara pa esnan salbá. Ta warda pa habri su porta adorná i bon bini bo den su pas. O ruman sea fiel, nos lo no tarda aki den kasio i perdishon. E nochi di lucha ta pasando bai, e dia glorioso ta bin. O ruman sea fiel, pronto e lo baha, e Rei i e gran Kreador. I miles di angel ku n'e lo baha, e viktoria nan lo trese. O ruman sea fiel i lo bo por tende bo Salbador bisa na nos. Por hasi fiel sirbido pasa paden den goso di bo Señor. O ruman sea fiel solo eternidad por conta bo fieldad djawor. Ora sonrisa seca bo lagrima. I bo risibí korona. O ruman sea fiel, e promesa ta fiel, ku ta warda fiel i purba, pa reina ku esnan puru i inmortal, i semper ku Jesus biba. Amen. E kantikanan ta tok, e palabranan ta toka mi pasobra en bèrdat mi ke risibí e korona. Pero pa kada un di nos por risibí e korona nos mester traha riba nos salbashon ku temor i temblamentu i pa nos kada un su korona por haña strea nos mester gana un alma pa Kristu. Ora ku nos ta bai den e kulto divino, nos ta bai kanta kantika 262, Tin un dushi spiritu. Tin un dushi spiritu akinan. I mi sa ku ta spiritu di Señor. Goso tin den kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e ta serka nos. Santu Spiritu, fiel celestial, keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa ku bida nobo tin pa medio di bo. Laga nos resa. Bondadoso amantísimo Dios, nos ta gradisí bo yamá bo danki awe mainhintu un bia mas ku nos por a bini huntu riba e dia santu aki pa adorá bo den spiritu i den bèrdat. O Señor Dios, pèrmití bo Spiritu Santu por keda ku kòntròl di tur kos den es lugar aki. Laga, o Señor Dios, kada palabra ku wòrdu papiá ta konforme a bo su santu boluntat I e palabranan ku wòrdu papiá, laga e Spiritu Santu por impreshoná esnaki riba kada un di nos su mente, o Tata Santu, ku asina nos por hasi Bo santu beluntat te dia ku Bo bini ku nos por topá Bo kara kara. Danki nos ta yama Bo den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Pa nos por sigui e kulto divino awe mehinta, nos ta kanta kantika 333, Awe mi ke konsagrá na mi Señor. Kantika 333. Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor, pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. I mi pianan drecha pa sirbishi di bo amor, i mi bos lag'e kanta kanto na mi Salbador, kanto na mi Salbador. bo drecha, pa bo amor nan por canta. Tur mi bien bo por tume, nada mi kere tene, nada mi kere tene. Tur mi tempu mi ke ta konsagrá na bo altar, i mi pensamentu tur empleá pa bo honor, empleá pa bo honor. Amèn. Awor nos ta bai rekohé diesmo i ofrenda. Awe meinta. Duna Dios tur loke tin ku wòrdu hañá. E kantika ta Planta tur meinta, kantika tres, seis, nuebe. Nos ta yama e diákononan dilanti for duna mi pa esei pa rekohé diesmo i ofrenda. Tanten ku nos ta kuminsá kanta, Planta tur meinta, tur bo bon simia. Planta e bèrdatnan pa bo haña nan. Planta tur mainta, tur bo bon simia, planta e bèrdatnan pa bo haña nan. Ora di kosecha lo bo ta kontentu, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, Pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Planta den sekura, planta den yobida, ai no tene miedu pa e bestianan. Tempu di kosecha lo bo haña fruta pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, Pa nos tur bai huntu den eternidat. Amen. Amen. Nos ta hasi orashon pa e ofrenda. Nos Tata Celestial cu ta den alturanan di cielo, Tata Santo, na prome lugar nos kier a gradici Bo pa tur Bo provision, pa tur Bo santidad, pa tur Bo misericordia y amor riba nos cada un humano awe minta presente. Nos kier a gradici Bo pa e e Susten monenitario ku bo ta manda pa nos, Tata Santu, pa asina e bo obra i solamente bo obra por sali. Tata Santu, nos ta permití, nos ta pidi bo tambe, Tata Santu, pa bo permití pa nos por hus'el solamente pa bo kousa. Esakinan nos ta pidi bo, no pasobra nos ta digno di nada, ku pordon di nos faltanan, den dushi nomber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. Mi kier a yama rumannan bon bini den nos servicio divino. Awe meinta nos ruman Edson lo hiba e palabra pa nos. I e versíkulo di inspirashon di awe meinta nos ta ñe den Revelashon unu, versíkulo tres i Revelashon tres, versíkulo dieskuater i versíkulo te ku versíkulo diesocho. I e ta bisa. Bendishoná ta esun ku lesa i esun ku tende e palabranan di e profesia. i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Revelashon tres, dieskuater te diesocho ta bisa, I skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Asina anto pasobra bo ta lou i no kayente ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon, para i no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú. Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela, pa bo bira riku, i paña blanku pa bo bisti, i pa e bèrgwensanan di bo sunú no sali na kla, i un hende pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Amèn, amèn. Ku e palabranan aki nos lo hala sinta patras, buckle up, nos ta bisa, pa nos por skucha e palabra tresé dor di nos ruman Edson. Awe meinta. Brother Edson. Amen. Ku bon Dios bendishoná rumannan kada unu. E título djawe meinta ta titulá Un advertensia pa e pueblo adventista. Ora nos tende e pueblo adventista, òf mas mas mihó bisá, e palabra adventista, ke men e mensahe aki no ta pa e pueblo adventista so. Pasobra e palabra adventista e ta bini for di e palabra ku e ta nifiká ku e benida di Kristu Hesus. Ke men e ta pa tur hende ku ta sperando, e mensahe ta pa tur hende ku ta sperando Kristu Hesus su segundo benida. Rumannan t'ei? Ok. Mi no ta bai den e vèrsnan ku Jenny a lesa, ya nos por gana tempu, pero manera nos manera nos sa ku Beibel ta papia di iglesia di Laodisea. Promé ku iglesia di Laodisea tabata tin seis iglesia mas promé. Mi ta djis menshoná nan nòmber. Iglesia di Efeso, Iglesia di Smirna, Iglesia di Pérgamo, Tiatira, Sari, Filadelfia. Anto awor aki nos ta den e tempu di Laodisea, for di aña diesocho kuarenta i kuater. Te ki dia e ta dura? Te ora Kristu Hesus bini bèk. E ta tambe e iglesia di huisio, pasobra na 1844 huisio a kuminsá pa e kas di Dios. Te ora, manera mi a bisa hoy, te ora Kristu bini bèk, e e iglesia aki ta keda. Den Revelashon. Aha. Den Revelashon dieskuater, versíkulo shete, un vèrs masha konosí pa nos kada unu, ta bisa nos bon kla ku huisio, laga mi les'el, Revelashon dieskuater, versíkulo dieskuater, shete. E ta bisa nos ku, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'el e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ke men? E nom e nomber di e di shete iglesianan e shete iglesianan aki ta simbolisá e shete iglesianan den e diferente periodo di era kristian. Shete ta nifiká kompletu. Tambe ku e ta ekstendé te na fin di tempu. E símbolo E símbolonan ku ta wòrdu usá pa revelá e kondishon di e iglesianan den e diferente periodonan di di hustisia. Ke men ora nos bai studia kada un dje iglesianan aki, kada unu ker bisa nos algu, pero nos no ta bai den esei awe meinta. Nos ta ban te e pueblo di Laodisea. E pueblo di Laodisea ta e último fase di kristianismo, kaminda nos ta wòrdu pisá, kaminda nos ta wòrdu seftá. Kaminda nos ta nos ta pasa den e huisio ku ya a kuminsá kaba. Kaminda ta separá e trigu for di e bagas. Kaminda ta separá e bon for di e malu. Kaminda al final sea bo ta friu òf bo ta kayente. No tin lou aki nada, no tin neutral den e asuntu aki. Te ainda tin di nos ta bisa, Bo sa mi ta keda leu for dje kosnan di religioso aki, ah, bo sa mi ta keda leu for sierto kosnan. Ami ta neutral den sierto kosnan. Asta den iglesia, mi rumannan, bo tin ku tuma un desishon firme. Sea bo ta hòmber òf muhé, bo mester tuma un desishon firme den e kosnan spiritual. E mensahe di Laodisea ta apliká speshalmente pa e pueblo di Dios awe. E ta apliká pa e adventistanan di shete dia. E ta pa esnan ku ta spera e segundo benida di Kristu Hesus. Un mensahe pa esnan ku ta profesá di ta kristian. Ta un mensahe pa e pueblo ku tin e gran lus, pero no ta kana den dje segun Dios su santu boluntat. Ta papiando dje pueblo adventista, dje pueblo ku tin un gran lus, pero ku no ta kana den dje. Ke men e ora ei mi ta nos ta mas kulpabel ke esnan ku no tin e gran lus ei. E mensahe na e pueblo di Laodisea ta un denunsia sorprendente pa kada pa kada unu di nos. Dios ta mustra nos ku e mensahe ku tin ku wòrdu duná na su pueblo ta un yamada di amonestashon, e ta un atvertensia pa nos. No ta un mensahe di pas, rumannan, i di siguridat. Ora Hesus a bisa, Mi pas mi ta laga pa boso, esei ta pa kada unu di nos ku ta biba huntu kuné, ku ta, ku ta, ku ta, ku ta den dje, pa nos tin e pas ei den, den nos. Pero e mes a bisa, M'a bini pa pone spada. Ke men e ora ei, esnan ku ta, ku no ta, ku no ta biba segun e palabra, ta kontra esnan ku ta biba segun Dios su santu palabra. E no ta meramente un un teoria, pero un práktiko den su detaye. Men, nos por tin boshi teoria, ya, drumi lanta kontestá e koki tin. No. E mester wòrdu apliká den nos kada unu su bida. Nos mester praktik'é, pon'é na práktika kada dia di nobo. Pasobra kada dia di nobo e enemigu ta bini ku trampa pa wak si bèrdat nos ta profesá, nos, nos, nos ta praktiká loke nos ta profesá. Rumannan ta ku mi? E ta representá esun ku a manda e mensahe. Awor e nos a lesa den Revelashon, awor Revelashon e ta duna un diagnóstiko di e iglesia, di e malesa di e Laodisensenan. No, no, no bai kuné solamente bai riba e Laodisensenan, keda kuné pa nos awe. I su deseo, ke men no solamente ta duna un diagnóstiko di su malesa, di nos malesa, di e iglesia adventista su malesa, pero e ta duna tambe un, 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 e ta mustra tambe kiko ta su deseo pa e iglesia. Den Revelashon tres dje sinku ku tres dje tres dje kuater tres dje sinku. E ta ele e ta e ta e ta elaborá un tiki mas di e diagnóstiko i kiko lo wòrdu apliká na e diagnóstiko aki si e keda asina. Ke men si dòkter bisa bo, bo tin tal malesa. Anto e ta bisa bo tambe mes ora, si bo sigui den dje, tal kos, tal kos. Rumannan t'ei, ke men te mesun kos ta pasando awe ku e pueblo di Dios. E mensahe aki e ta nos haña e diagnóstiko, anto e ta e ta mustra nos tambe kiko lo pasa. Anto kiko mas e ta mustra? E ta mustra tambe, esaki ta peliger, esaki ta e peliger, e ta mustra e afekto di alusinashon i e realidat di loke ta wòrdu konstatá. Aki nos por mira ke men ku e iglesia, e ta papiando di ke iglesia ta den un alusinashon, ke men bo ta maginá sierto kosnan den bo mente. Anto aki nana nos ta weta tambe e ora ei ku e iglesia ta den un estado hopi kritiko, pero den ignoransia. Esta tristu, no? Ta di kua iglesia ta papiando? Laodisea, ta awe, òf nos a kere ta otro iglesianan? Esun den nos tempu, e iglesia ku nos ta sirbi aki. Dikon? Pasobra e yunan di Dios ta wòrdu presentá den un posishon di seguridat karnal. Nan ta trankil, keriendo ku nan ta den un un posishon i ta kresiendo kada dia di nobo, prosperando, progresando den un forma eksaltá, ke men gañá. Anto den ki sentido? Den ki forma nan tabata sinti nan mes ku nan ta den un forma eksaltá? E iglesia di Laodisea, na promé lugar, e no a ninga Dios. Pero Dios no tabata promé den nan bida. Enton mi ta hasi e pregunta retóriko mesora, Dios ta promé den nos kada un personal su bida awe mainta? Puntra bo mes. Nos, nos, ma keda kaminda Dios no tabata promé, pero nan tabata imaginá nan mes spiritualmente riku, anto sin nesesidat di nada. Kiko nos ta hasi awe? Nos ta warda Sabat. Nos ta adorá e Dios bibu. Nos ta debolbé diesmo i ofrenda. Pero esakinan tabata wòrdu, tabata, esakinan tabata wòrdu hasi ku gratitut, ku goso, òf pa djis, pa bisa nan ta wòrdu hasi. Ke men nan tabata hasié ku gratitut, sòri, òf ku goso, Òf nan tabata wòrdu hasi pa djis un kumplimentu mas? Ai, m'a entregá mas i tal kos. Nan relashon tabata un relashon eksterno, di pafó, pero no di kurason. Nan tabata ignorá nan kondishon i nan malesa spiritual. Ke men, e ta papiando di e pueblo Laodisea ke tu bai, pero, pero, pero puntra mi mes, e konan ku Edson ta papiando aki, tal ves e pueblo ku mi ta den tambe ta hasiendo meskos? Òf mi mes personalmente ta hasiendo e mesun, ta den mesun kondishon aki? Esun ku no ta santifiká su kurason ta wòrdu engañá tardi òf trempan. A wòrdu mustrá na e pèn inspirá. Ku hopi di nos ta ilusioná, manera mi a bisa hoy, keriendo di ta bon kristian, ounke ku nos no tin ni un rayo di lus di Kristu den nos. Hopi tristu, un sita ku ta pará e ta bisa nos ta keriendo ku nos ta kristian, siendo ku nos no tin un rayo di lus di Kristu den nos. Ke men sin tin un eksperensia bibu personal den kosnan divino. Dios ke pa nos kultivá un relashon kuné, mi rumannan. Dios ke pa nos kada un kultivá un relashon kuné. No djis pa kos, no djis pa haña seguridat serka Dios. A wòrdu mustrá tambe na e pèn inspirá ku e mayor rason pa kual e yunan di Dios ta den estado di seguera spiritual ta pasobra nan no ke risibí korekshon. Kuantu bia nos ta risibí ora nos risibí korekshon na lugar di Bai wak ku e palabra ta bisa asina, nos ta ataká e hende personal. Tantu tempu ta keda na bai wak, ta kiko e loko ku Edson ta papia ei? Ata ata skibi aki, aki ta. Kuantu tempu hasi manera e bereanonan? Puntra nos mes kada uno esei, mi rumannan. Hopi di nos ta despresiá e atvertensia. Hopi di nos ta despresiá atvertensia i e amonestashonnan ku ta wòrdu dirigí na nos. Hopi di nos ta kai den un self-defense mode. Anto asina esaki tabata e e e e e e e un dje malunan di e e e e e e Laodisensenan. Anto kiko ta pasa? E testigu fiel ta kondená e estado lou di e yunan di Dios, pasobra esaki ta duna Satanas gran ventaha i poder riba nos den e tempu di spera i vigilá. Ke men na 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 lugá di nos ta sperando i vigilando, e enemigu tin ventaha riba nos. E ta laga nos kore. Esnan ku sa piska sa bon bon ki esei ta nifiká. Bo ta laga e piská keda kore kore hunga su wega. Ora bo haña ta bon bo ta le tres'el e bèk. Han, e tin forsa ainda. Lag'é fir kore un tiki mas. Despues bo ta lal'el, lag'é kansa su kurpa. Despues ta le aden, e enemigu ta hala nos aden, anto e ta grap nos. Señor reprendé bèrdat. Pasobra si nos no para ketu, ta den e kondishon ei nos ta. Si nos keda na e liña ei, ta einan nos ta bai. Señor reprendé bèrdat. Pero si nos keda, ta kon, kiko lo pasa ku nos, rumannan? Esnan ku ta egoista, esnan ku ta orguyoso i ta stima, stimadó di piká, semper ta wòrdu yená ku duda. Satanas ta sugerí duda, motivá nan dirèk kontra di e testimonio ku Dios a manda pa nan, pa nos. Nos ta gaña nos mes bisando nos ta riku, nos ta bon pará, mi no mester, mi no falta di nada. Pero Dios ta bisa ku boso no sa ku boso ta miserabel, pober anto sunu, den versíkulo tres djeshete. Nos ta manera e palu di figo ku Hesus a maldishoná. E palu tabata bèrdè bèrdè indikando ku e tin fruta. Pero ora ora yega seka, e no tabata tin ningun fruta. Ke mea nos ta gañando hende di pafó, laga un hende kere un kos pa otro, pero no ta asina. Pero nos no por skonde pa Dios, mi rumannan. E si ta wak direktamente, e ta wak nos kurason. Nos ta bisa ku nos tin un reforma pro salú ekselente. Nos ta broma ku tur esnan aki. Institutonan médikonan rònt mundu, skolnan sekundario, universidat, iglesianan den kasi tur pais rònt mundu. Nos ta bautisando miles di almanan, hopi bukinan, kasnan editor, 28 doktrina, un relato finansiero amplio. Hopi kos nos ta broma kuné i ku nos ta yuda hopi kaminda. Nos a lesa e relatonan adventistanan? Nos a lesa nan? Nta esei nos ta broma kuné pa bisa nos ta bon, bon, nos ta bon? Siendo rumannan, e buki do, di, di, di Ultimo Yobida ta bisa nos, nos ta kana pa gana alma, yena iglesia. Siendo un kos ku nos tin ku siña e pueblo aki, pa nos por risibí e Spiritu Santu. Pasobra tantu bala iglesia ta yen, anto nos no tin e Spiritu Santu. No ta bal di nada. Tur esakinan ta hasi ku e iglesia ta kayente, pero esakinan ta e parti di pafó, loke hende ta mira. E kosnan di pafó ku hende ta mira, ku hende por gaba riba dje. Anto no tin nada malu pa nos por tra, progresá, yega na kos. Pero malu ta ku pone nan dilanti di Dios. Ku mustra ku ta esaki wak, Dios ta prosperando mi pasobra mi tin tal kos. Ta Dios ta prosperando. Satanas tambe ta duna, mi rumannan. El a duna te el a ofresé Kristu Hesus mes. Pero awor kiko ta pone ku Dios ta deklará ku e iglesia aki ta lou? E ta lou dor ku e tin un parti friu. Un parti friu aki ta kombiná ku un parti kayente. E ta hasi ku Dios ta deklará ku e ta lou. Anto kiko ta e parti friu aki? Nos, nos tur ku ta aki sa kiko ta nifiká ku ora un awa ta kayente, ken ta keda pa boijé? Ken ta keda boijé ora e ta kayente ei? Ora e ta kayente? Mal soya ruman ta sali fri bo. Ora e ta ora e ta friu friu, ken ta keda bo dje? Hey, ta ora e ta lou, e ora nos ta keda basila, baña, gasta awa laga tata ku mama paga bai gol. E kosnan Sorry, sorry mi ruman. Kiko Dios ta diga dikon e parti friu aki? Laga nos wak kiko Dios a bisa, kiko Kristu Hesus a bisa den Mateo 23, 23 te 28. Pa nos tin un idea, no? Laga nos ban wak kiko e ta bisa. Mateo 23, 23 te 28. E ta bisa, Ai di boso, eskribanan i fariseonan, hipókritanan, pasobra boso ta duna un parti di un un di dies parti di menta, enelbo i komino, i boso ta neglishá i boso ta neglishá loke ta mas importante di e lei, hustisia, miserikòrdia i fieldat. Ma esakinan ta e kosnan ku boso mester a hasi sin neglishá e otronan. Boso, guiadónan di siegu, ku ta sefta saka un wimpiri i ta traga un kamel. E ta bisa, Ai di boso, eskribanan i fariseonan, hipókritanan! Pasobra boso ta limpia e parti di pafó di e kopa i di e tayó, ma paden ta yen di ladronisia i pashonnan deskontrolá. 26, Anto e ta bisa, Abo, fariseo, fariseo siegu, limpia promé e parti di paden di e kopa di e tayó, i e ora ei e parti pafó tambe por bira limpi. Anto e ta bolbe bisa, Ai di boso, eskribanan i fariseonan, hipókritanan, pasobra boso ta mantené ta manera tumbanan blanchá ku ta di pafó ta mustra bunita, ma di paden nan ta yen di wesu di hende morto i di tur sorto di shushedat. Asina boso tambe di pafó ta parse hustu, ma parse hustu na hende, ma den boso ta yen di ma di paden boso ta yen di hipokresia i inikidat. Palabranan duru, no? Awor, rumannan ta kere ku Kristu Hesus a papia e palabranan duru aki kendenan djis pa ofendé nan? Ta pa, ta pa por rekonosé e kondishon. Hesus a splika e problema di e fariseonan i e problema aki di nos tambe awe, mi rumannan. Detayadamente el a wòrdu spliká. Di pafó ta masha bunita mes, pero di paden ta putrí. E akshonnan di pafó ta bon, pero kiko ta motivá e akshonnan, e akshonnan? Kiko ta motivá tras di tur e konduktanan aki? Kiko ta e motivashon? Kari hende. Pa hasi impreshon riba hende. Dios manda nos bini pa hasi impreshon riba yun hende. Pero aunke ku nos bida di pafó ta hasi impreshon wèl, pero esei nos no ta deliberadamente mi ta loke mi tin pafó ta bai gana hende. No, no ta asina ta gana alma. Nos ta un instrument den e man di Dios, tresiendo e Palabra, i e Spiritu Santu ta esun ku ta hasi e e e e e e impreshon riba e kurason di e hendenan pa nan por wòrdu salbá. Loke nos ta skonde pa hende awe, nos no por skondele pa Dios. Dios konosé nos kurason. E konosé nos kondukta. E sa e motivashon di kada unu di nos su echonan ku nos ta skonde den nos kurason. E kristiannan ku ta mitar mitar, esaki tambe ta un parti di site ta, e si kristiannan ku ta mitar mitar ta pió ku e paganonan pasobra nan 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 palabranan ta engañoso. I nan i nan posishon indesiso ta pone hende kore for di Dios. Ken tal hende? No, hende ta mete demostrá na iglesia? No, imposibel. Bis'é, bis'é bin pagi ku nan di mi mama kinanan. Bis'é el e tal. Kiko? Palabranan ku nos ta tende. No ta nos tin ku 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 ta buska piská di niun hende pa pone nada riba dje, no ta esei. Pero tin ora nos ta den iglesia, nos ta hungando un papel, anto pafó tambe nos ta dunando un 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 mal papel. Anto e ta mustra bo ku e e e paganonan, e pa e e e e e pagano ta mustra ken e ta di bèrdat. Bo ta wet'é e pagano ken e ta di bèrdat. Si ta ladron e ta, ta ladron e ta. Ta bruto e ta papia palabra malo, e ta yega manera e ta. Pero e cristian lou, e ta gaña tur dos banda. Pasobra ora e ta den e grupo aki, e ta play bajon, bla, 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 papia tur bla, gai tof e ta, anto awor ta cristian, si brother, mi hermano, ah si, ay. Anto bole bira camafla su mes manera camaleon. Hey, si, bo mes sa, ami tin miedu di nada ku ki. Kamaflá. E ta gaña, e ta gaña tur dos grupo. Pero e cristian, e, e no ta, e no ta un bon mundano, tende. E no ta un bon mundano, ni tampoco e no ta un bon cristian. Satanas ta us'ele pa hasi un obra ku ningun otro hende no por hasi, pasobra e ta, e ta hink'é den tur e gruponan. Ke men, na lugá di konstruí, ke e ta hasi e ora ei? E ta destruí. Bin ku un kos masha nèchi mes, despues su mes ta destruí djaya banda. Pasobra, wak, bon por, bon por, bon, bon por, bon por, bon por hunga ku Dios. Nos no por hunga ku Dios, mi rumannan. Tardi o trempan ta wòrdu revelá ke nos ta bèrdat. Si nos ta hungando ku Dios, no ta papiando ku di un hende ku por kai den den ko, pero hungando, hungando ku Dios. E ta bisa, e ta kasi kristian, pero no totalmente. E ta parse di ta serka di e reino di shelu, pero e no por drenta. Kasi, pero totalmente, su nifikashon ta no. Ke men e ta totalmente pèrdí. Ke men kasi kristian, Bo ta totalmente pèrdí. Nos mester ta kristiannan. Dios no ta, no, Dios no ta, Dios no ta animá niun hende pa pensa ku e ta aseptá un religion di lapi. E religion di lapi no tin balor den Dios su bista. Den prinsipio bo por wak ku tin algu di e ami den dje, i e algu di Kristu, pero al final pronto lo bo nota ku no tin nada di Kristu den dje. Ke men un tiki di Kristu, un tiki dje, pero al final lo bo bai weta ku no tin nada di Kristu den dje. E lapinan di egoismo, e lapinan di orguyo ta oumentá te ora ku e tapa e parti ei. Pasobra ora bo ta orgu, ora bo ta orguyoso, ora bo ta bo ta egoista, anto bo ke bo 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 ta kere ku bo ta kristian, e ta bin tap'é, e ta bin sali na kla, e ta e ta wòrdu mustrá kla kla. Bo por kore pero bo no por skonde, mi rumannan. Mateo seis 24 ta bisa, Nos no por sirbi dos shon pareu. Korekto. Kiko e problema tabata ta di e e e e e laodicensianan aki? Nos ta yele den Colosensianan 3, 23. E problema tabata e kurason. Colosensia 3, 23 ta bisa, Tur loke boso hasi, hasi boso hasi Hasi e trabou di kurason, komo ta pa pa Señor i no pa hende. Pasobra nan tur kos tabata formalidat, ke men formalidat, buya barata di pafó, aparentá algu ku no ta. E ta bisa tur kos tabata pa bista di hende. Nan no tabata sirbi Dios di kurason. Lastimamente, manera mi a bisa awor, esei ta ta awe hopi di nos tambe su kondishon. Ta Dios ta spertando nos awe, mi rumannan. No ta mi palabra mi ta skibiendo. Pasobra e ta bisa e laodisensenan, den spiritu di profesia tambe ta bisa, e laodisensenan tabata reuní sabat tras di sabat. Nan tabata kanta ku fervor, pero no tabata sali di kurason sinsero. E no tabata sali di kurason. Keme mi por bin para kanta kinanan manera no. E mihó artista ku por tin, kòrda ku kòrda ken Satanas tabata ta den shelu. Kanta nèchi, esta bunita e ta kanta, mi kurpa kueke por vèl. Gaña nos mes tambe tin ora, no? Ta ora nos tin Cristo den nos kurason, ta pone ku nos himno nan por sali di lepnan kaluroso i inspirá for di nos kurason yen di gratitut. Pasobra dikon? Pasobra bo ta, bo sa ki Dios ta pa bo, bo sa ki El a hasi pa bo, bo sa kiko seri di Kalvario ta, bo sa kiko ta nifiká kai sinta serka Hesus i kòmbersá kuné. El a pasa, el a pasa, el a pasa Pablo den bon. El a bisa, Mi sa kiko ta pobresa, mi sa ki ta rikesa, mi sa ki ta nifiká tin, mi sa ki ta nifiká no tin. Pero ke el a hasi? El a keda ku su Salbador. Kiko ta di nos awe? Asina palu ku un tiki pèrtá ya kaba, nos ta kla pa sali na kareda. Pero ainda tin speransa. Ainda tin speransa pa nos iglesianan, mi rumannan. Tin speransa si solamente nos skucha na Dios su atvertensia awe. E ora ei tin speransa. Kiko Revelashon tres 20 ta bisa te 22? Telesene. Amen. Amen. E ta bisa esun ku vense. Kòrda kon nos a kuminsá. Bendishoná ta esun ku ta lesa i esnan ku ta tende e palabranan di e profesia i ku ta paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Anto kiko anto anto 18, 3, 18 ta bisa? Wowo. Pa bo por weta, pa nos por mira. Ke men, uh, na prinsipio m'a papia ku a un dia diagnóstiko a wòrdu duná di e malesa. Anto akinan nan ta ofresé nos kiko? E remedi pa e malesa. Ke men, Hesus mes ta ofresé nos e remedi ku nos tin mester, rumannan. E no ta hasi eksperimento ku nos. E ta ofresé nos e remedi eksakto ku nos tin mester di dje. E ta ofresé tres remedi pa kura nos alma. Revelashon 3, 18. Oro refiná pa kandela. Kiko e oro refiná pa kandela aki ta? E oro refiná pa kandela ta e fe i e amor, ta e oro puru di Kristu Hesus. Ke men e ta ofresiendo nos e remedi ei. No di e Cupido ku ta bin 14 di febrüari pa bini. No ta djesei e ta papiando, rumannan. Hopi bes esei nos ta kere den dje, nos ta meskl'ele ku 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 amor di Dios. Ta tin un tio ora bo bin ku kos straño asina e ta bisa bo hala kita geit. Men hala kita. E oro refiná pa kandela, manera mi a bisa woi, ta e oro, ta e, e, e oro puru, e fe di Hesus, e berdadero rikesa ku e testigu fiel ta konsehá esnan ku ta lou pa kumpra. Pa riku ku nos por ta, mi rumannan, pa riku ku nos por ta den e tesoronan terenal, tur nos rikesa terenal no ta kapas ni sufisiente pa kumpra e remedinan presioso ku ta kura e malesa di e alma ku ta lou. Pero Dios a skohe e pobernan pa nan por ta riku den fe. Tende, e pobernan pa ta riku den fe. Unda nos ta yele? Den 1 Timoteonan 6, 17 te 19. E ta bisa, Instruí esnan ku ta riku den mundu aktual. Pa nan no no ta sorbèrbè i pa nan no ta fiha nan speransa riba insiguridat di rikesa, ma riba Dios, kende ta proveé pa nos tur kos na abundansia pa nos disfrutá di nan. 18, E ta bisa instruí nan pa hasi bon, pa nan ta riku den bon obra. Tendei? Hasi bon obra ta nifiká ta riku. Pa nan ta generoso i dispuesto pa kompartí. Tin mas bendishon den duna ku risibí. Pa nan montoná pa nan mes tesoro, pa nan montoná pa nan mes e tesoro di un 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 bon fundeshi pa futuro. Ke men no un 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 no riba tera. Pa nan gara loke ta bida berdadero. Anto Santiago 2:5 tambe tin un konseho pa nos. E ta bisa, Skucha, Santiago 2 versíkulo 5. E ta bisa, Skucha, mi rumannan stimá, Dios no a skohe e pobernan di e mundu aki pa ta riku den fe? I pa e i pa ta herederonan di e reino ku el a primintí esnan ku ta stim'é? Kimen ta Dios a skohe. Dios su salbashon ta pa tur hende, pero bo ta weta, ta p'esei e ta bisa bo, ta difísil pa un riku drenta e reino di shelu, pero no imposibel. Pasobra hopi be nos ta kere ku e kosnan ku nos tin nos por kumpra. Pero e remedi aki e ta papiando di otro un kos. Awor e ta manda nos na e bistí blanku. Adam ku Eva tabata sunú den nan inosensia. Nan no tabata sa. Pero ora nan a peka, nan a sinti ku nan tabata sunú. Pasobra dor di a peka nan a pèrdè e mantel blanku di lus ku tabata kubri nan. Aki nan mester a mata un lamchi inosente pa kubri nan sunú. Pasobra e blachi di hustisia propio no por a kubri nan sunú. Si e no por a kubri nan sunú ayera, Awe nos blachi di hustisia no por kubri di nos tampoko. Pasobra e blachi di hustifikashon propio no por kubri nan, e por kubri di nos. E no por. Serka hende si, tin ora mi ta faboresé, admira, mi ta dèk su kos p'e. Nos ta kere dilanti di Dios e koi ta bai? No ta bai, mi rumannan. Mi por kana skohe, no, laga mi skohe, mira, laga mi skohe mi kasá ku mi yunan, nan ta bai, laga mi skohe bròder, mi ta bon ku e bròder. Esei tambe ta un tipo di hustifikashon propio. Nos no por drenta shelu asina, mi rumannan. No ta esei ta e remedi ku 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 ta ofresiendo na nos akinanan. P'esei Hesus mester a muri. Pa tapa e sunú di nos alma ku Su hustisia. E bistí blanku ta e puresa di karakter, e hustisia di Kristu impartí na e pekador. Ta e ta e bèrdat, un bistí bòrdá selestialmente, no ku man di hende, ku únikamente por wòrdu kumprá serka Hesus. Dor di tin un bida di obedensia, nos por risibí esaki. Ora mi papia di kumpra, ta obedensia. Nos obedensia ta kumpra esaki serka Hesus. Ta p'esei el a bisa nos, Kumpra serka mi. Nos ta risibí ora nos ta. Nos ta risibié ora nos aseptá Hesus su sakrifisio i wòrdu boutisá. Pasobra tur ku wòrdu batisá den nòmber di Hesus ta bisti su mes ku Kristu Hesus. Galationan tres, versíkulo 27. Ban pa e un kuento di wowo. Ban pa e un kuento di wowo, mi rumannan. Un hende siegu físikamente tambe por usa e kuento di wowo aki? Rumannan, si. Si bo ta siegu físika, enkuentro di wowo ta konta pa esun tambe ku ta siento físika. Ke men mi no por weta, esei no ta nifiká ku e remedi aki no ta pa ami tambe, pasobra mi no ta weta físikamente. Rumannan ta komprondé mi? E ta bisa un kuento di wowo. Vários kaminda den Beibel Hesus ta menshoná siegunan òf siegu guiando siegunan. Físikamente nan vishon tabata perfekto, pero spiritualmente nan tabata siegu, pasobra nan no ta mira nan kondishon i malesa. Te na te pa nan mira nan nesesidat. Ke men, mi no ta wet'ele, te pa mi weta mi tin e nesesidat. Sa, ora bo ta yega, bo ta konfrontá un hende ku ta adikto, bo ta bis'ele, no, bo tin ku laga e koi para. No, mi tin dominio bo di dje. Mi tin dominio, pero tur hende ta weta ku e ta kabá, kabes i repchi, repchi, repchi. Pero no, mi tin dominio, ke ta bai dje kos? Pasobra bo no ta, e no ta weta su nesesidat. Nos por maginá nos mes spiritualmente si nos ta den e kondishon ei? Nos ta, nos ta lo ta den un kondishon hopi tristu. Pero e enkuentro di wowo, ke ta hasi? E ta yuda nos mira. Di e mes manera ku nos tin problema, di e mes manera ku si nos tin problema òf si nos ta malu, e ta yuda nos pa nos weta. Unguento òf kolirio ta un medikamentu pa wowo ku ta konsistí di vários sustansia mesklá. Kombertí den líkido pa hala e infekshon di e wowo. Spiritualmente, e kolirio òf unguento ta e sabiduria i e grasia ku ta kapasitá nos pa diserní entre e bon i e malu, pa rekonosé piká bou di tur disfras ku e bini. Ke men boi ki disfras ku e bini? E tin ku wòrdu rekonosé. Si nos tin un kuento di wowo, Dios a duna wowonan ku e ke e Dios ta duna e wowonan ku ke ta ungí ku sabiduria pa nan por mira ku klaridat. Kòrda ki mi a bisa esnan ku ke pa nan por weta ku klaridat. Si hende tabata por Nan lo a saka e wowonan aki. Ora Dios duna nos e wowonan aki, si hende tabata por, nan lo a saka nan. Pasobra nan no ke pa nan obranan di, den obranan di skuridat sali na lus. Pasobra ora bo tin e sabiduria dje palabra ku bo tresé padilanti, e ta desnudá e hende. T'esei tabata e problema dje fariseonan. Hesus su bida tabata desnudá, tabata revelá nan pikánan. Dios ta kondusí su pueblo awe, mi rumannan, paso a paso. E bida kristian ta un konstante lucha i perseveransia. No tin deskanso den e lucha aki. Manera mi sa bisa tur ora, e kristian su bida ta asina aki, sea bo ta den un lucha, mi ta den un lucha awor aki, mi ta saliendo fe dje, m'a vense, mi ta saliendo fe dje, Ata enemigo tin un otro na, ta mi ta tentando den un otro. A funda sina. Di mi ta sina, mi no sa. Ku di rumannan. Ta pa medio di e tres remedinan aki, mi rumannan, nos por mantené nos mes viktoriosamente riba e tentashonnan di Satanas i sali for di e estado lou ku nos ta den dje. Pero nos ta hopi defisiente den humildat, nos falta hopi humildat, pasenshi, fe, amor, abnegashon, e ninga propio. Nos falta eseinan, sí, mi rumannan. Falta di vigilia i un bida di, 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 un bida sakrifiká. Nos mester kultivá santidat bíbliko, no, no segun hende. Pasobra miéntras nos ta lou, piká ta prevalesé meimei di e pueblo di Dios i den nos kada unu su bida. Anto kiko Dios ta bisa? Lo mi skupí bo for do mi boka. Laga nos pidi Dios pa nos por rekonosé nos kondishon ku nos ta den dje awe i no hasi nada manera nada no ta pasando. Esei tambe ta un dje palabra bo ta tende, rustig, nada no ta pasando. Kom goed. Hmm. Pasobra nos mester, mi rumannan, di e tres remedi spiritualnan aki. Si nos no tin nan, nos karakter no ta wòrdu perfekshoná segun e karakter di Kristu Hesus, kual ta e úniko garantia pa nos por ta salbá. Ku bon Dios bendishoná rumannan kada unu awe mainta. Ku e palabranan ku a wòrdu papiá awe mainta por tabata un bendishon pa rumannan kada unu. Kuantu di nos ke gradisí Edson awe mehinta ku e palabranan ku Dios a konfi'é kuné? Kua di nos ta pidi Señor awe mehinta ku nos ke hente di wowo aki, e oro purbá pa kandela? So nos tin mester di dje. Foral den e ultimo tempu e discernimiento kua ku nos tin mester. Pa nos por ser e parti djawe mehinta nos ta ban kanta ora ku e lista pasa. Mi ta kere ora ku e lista pasa nos tur ke tene nos nomber wòrdu menshoná tòg? Laga nos lanta para i kanta esaki bisando Señor awe mehinta mi ke e huente di wowo e paña blanku pa mi sunu no sali E un fuente di wowo pa mi por encontrá cu bo den e nubenan di cielu ora cu bo manifestá. Ah, e oro. Ah, e oro purba pa candela, sorry. Cual ta e fe y amor cu nos tin mester. Danki, Edson. Ora ku e trompèt lo zona i Hesus ta regresá. Mi ta kere nos tur ta maginá nos mes ora ku e shelu ei habri, ora Hesus yama nos pasa paden. Ami ta e goso mi tin pa Señor por yama mi, pero mi tin ku traha permitié pa e por hasié den mi, pa e por yama mi pasa paden, bon fiel sirbidó. Nos ta bai kanta ora ku e trompèt ta zona i Hesus lo regresá. Ora ku e trompèt ta zona i Hesus ta regresá, e mainta bira un dia eternal. Ora tur salbá lo uni pa mas nunka separá, i e lista pasa lo mitá ayá. Ora ku e lista pasa, ora, ora ku e lista pasa, ora, ora ku e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi ta aya. Riba e dushi alegre dia ku Hesus ta regresa. I e morto hustunan resusitá. Ora tur skohí lo uni den e Reino selestial, i e lista pa salo mi ta ayá. Ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Nos ta traha p'e Maestro mientras dia ta dura, laga nos su amor eterno predica. Ora ku tur nos trabou a kaba i ta kompletá, i e lista pasa lo mi ta ayá. Ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa. Ora e lista pasa lo nos ta aya. Amen. Nos kier a gradeci tur rumannan, nos brother Edson tambe p'e tremendo mensahe. Prome cu nos bay mi kier a discorda rumannan cu rumannan por pasa tuma algo y cu despues esnan cu ke ta desea di evangelisa por bay evangelisa hunto cu nos cu ruman Argenis. Laga nos resa. Bondadoso amantísimo Dios, nos ta gradisí bo yama bo danki awe meinti un bia mas. Danki pa bo bondat, danki pa bo miserikòrdia. Danki pa e atvertensianan ku bo a laga pa nos kada unu. Bo a bisa kada palabra den e e e Beibel ta bendishoná, ta un atvertensia pa nos kada unu. O Señor Dios, yuda nos ku kada kada unu ku e atvertensianan aki yega na ku yega na nos, pa nos por kana segun ta abo su santu boluntat. Permití bo Spiritu Santu por guia nos kada dia di nobo. Permití e ami por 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 muri, ya ku asina nos por biba konforme bo boluntat. O Tata Santu, nos mester di e oro refiná pa pa kandela. Nos mester pa bo por kubri nos bou di bo mantel di hustisia. I mas ku tur kos, e, e, e unguento di wowo, pa nos por tin e sabidoria, o Señor Dios, pa distinguí entre e bon i e malu. Nos ta gradisí bo yamá bo danki. Nos ta pidi bo pa bo por keda, laga bo Spiritu Santu por keda huntu ku nos. Keda ku kada unu, o Señor Dios, awe meinta ku ta bai nan, nan diferente destino, ta nos pidimentu, rogamentu, den nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Anto nos kier a invitá tur rumannan pa próksimo sabat tei presente ku mesun ánimo. Awe nos ta mesun par di ruman, nan ta tin algu otro, pero otro siman si nan tei un meimei di nos. Pasa un felis sabat fèrder pa rumannan. Kòrda bin ku un bishita. Ok, nos ta bay canta, segun cu nos ta sali for di e sala, nos ta canta Cara a Cara cu mi Cristo. Cantica, si mi no ta era, 206. Yes. Cara a cara cu mi Cristo. Cara a cara cu mi Cristo. Cara a cara con lo ta. Ora cu den pleno gozo Jesus lo mi contempla. Cara a cara lo mi mire den gloria y den e luz. Cara a cara conocele lo mi mira mi Jesus. Leu awor mi ta mirele Pa un velo separá. Ma un dia huntu kuné su splendor lo mi mira. Cara a cara lo mi mire den gloria i den e luz. Cara a cara conocele, lo mi mira mi Jesús. Gozo tin den su presencia, pena lo nos no tin mas. Mal camindanan lo drecha, I piká lo keda atras. Kara kara lo mi mire den gloria i den e lus. Kara kara konosele. Lo mi mira mi Hesus, cara a cara. Na ki momento cara cara pa mir'é, Cara cara cu mi Cristo, Salvador, Señor y Rey. Cara cara lo mi mir'é, den gloria y den e luz. Cara cara conocele, lo mi mira mi Jesus. Amen. Salvador a ti.